Nyoe sang Bang Budi hana ngon keuadaan ni. Ganti lagèe ka malam. Malam. Keadaan cuaca lagèe ka seupôt, meunan ka meuri brat, muwoe ka seupôt. Ka maghrib. Ka toe. Kheun dapeuet teungoh mangat tabi beuneueng tu ka Allahu Akbar. Dang dapalek nyan ka abéh maghrib-maghrib maka. Ka sigoe jong Isya. Maka ka hanjeuet keubut. Hanjeuet keubut. Hanjeuet keubut. Bak tangkeng-tangkeng that, bèk di dapeuet nyang laju. Ma teuingat keu galak tu layang kon galak. Berarti Bang Budi droen galak keu layang, ah? Ai galak tu untuk tangieng nyang jiwatèe kosek nyan. Watèe musu. Ai kosek tiga tahun. Nyan ni musu layang nyan peue sabab musu cit neupraktek that. Ya, neupeugah mantong. Padum boh na layang ni? Layang empat na padum boh. Nyoe tadron mandum? Ah, tangon si gam si nyak lông. Nyoe talông. Hai neupeugah nyoe layang Aceh. Jeuet bahasa Indonesia ni? Bang Budi? Jeuet. Kon nyoe cerita lé ayah. Nyoe layang Aceh. Beleh, beleh, Dik. Beleh, Dik. Beleh, Dik. Dang ilèe peugah haba ayah. Nah, ini layang, layang anak-anak. Jadi anak saya ini suka kali layang. Nah, saya buat ni satu permainan orang Aceh. Ah, ini setelah panen padi, Bang Budi, ya? Ya, kalau sudah panen padi, main-main layang. Main layang di tengah sawah. Layang ini namanya ini kalau bahasa Aceh ini layang bulan. Lawan, ya, layang? Layang bulan. Kalau layang bintang ada nggak? Ada juga, tapi belum siap, sedang kubuat di rumah. Oh, Bang Budi rencana mau buat layang bintang dia. Ah, ini layang bulan. Ini bulannya ini. Bulan sabit. Ya. Bulan berapa ya? Bulan 2. Eh, meunyoe dum nan bina? Limong. Empat ini. Empat. Ini bulan waktu terbit kan, bulan sabit ini. Ya, ya, empat ya. Kira-kira yang bulannya. Belum, kalau bulan 15, purnama, ya, bulat. Bulat. Bulan sabit. Bulan sabit. Bulan sabit. Seperdelapan. Ya. Nyoe Bang Budi padum uroe neupeugöt layang nyoe? Nyoe dah peugöt siuroe ka lheueh. Siuroe ka lheueh? Pakon hana neuubah profesi mantong neumeukat layang? Na rencana lagèe nyan? Hai rencana na keuneuk peugöt layang keuneuk meukat lah. Cuma takot meunoe tu lheueh dah peugöt nyoe. Kan ka tapeubloe. Ya. Lheueh tapeubloe tu takot aneuk miet ipupo lawan, hai dah tanggong jaweueb. Sabab pakon ipupo lawan Bang Budi? Iji kai miyueb. Rayang layeue. Oh, itarek. Oh, itarek. Watèe teugang nyan ka itarek keudeh. Itarek keudeh enteuk tanyoe aneuk miet ka ipuék ju keudeh watèe jah hana peuleueh-peuleueh. Ka habéh aneuk miet lam gampông. Ka ipike sayang layang hana peuleueh-peuleueh. Ka habéh aneuk miet. Budoh ayah jih ya hoi tu tanyoe ai, ka acok eh. Ka habéh aneuk miet lam gampông. Ai dah pike ho watèe dah acok. Nyoe lagèe nyan peugah kan. Hai tapeuna aneuk miet. Nyan keu nyan keu man keujeuet. Peugöt mantong ukuran jeuet, jeuet imat. Oh. Rayeuk binoe dah. Nyoe rayeuk lom hai tapike. Hai tapike bak ipupo aneuk miet. Bak ipupo aneuk miet, meunan. Aneuk miet hai peuleueh-peuleueh nyoe sayang. Sayang keu layang daripada droe Bang Budi. Agak nyan, nyan aneuk miet kong peugah. Berarti nyan layang Aceh. Layang keucubong kiban? Layang keucubong. Keujeuet ikheun layang keucubong Bang Budi. Neuteupeue seujarah kiban? Meunoe layang keucubong nyan. Bentuk keucubong itu, keucubong kalau bahasa Aceh itu sebuah binatang. Bahasa Indonesia pu? Bahasa Aceh keucubong, bahasa Indonesia pu keucubang pu. Nyan nan teuma. Bak hanjeuet, eh? Karena ji ubit layang keucubong, eh? Nyoe layang keucubong nyoe tapeugöt rayeuk jeuet cit. Jeuet cit, eh? Tapeugöt ubit jeuet cit. Tapi jih oh ta eu bentuk jih oh ipo keudeh lagèe keucubong. Oh meunan. Nyan seujarah maka jikheun layang keucubong. Lagèe keucubong. Keucubong nyan oh jipina, oh jitom sayeuep. Lagèe hi tupèe. Lagèe hi tupèe ji oh itom sayeuep keunoe. Nyo. Oh, teubiet sayeuep nyan. Lagèe keucubong. Oh, hi layang. Oh, hi layang. Keujeuet ikheun layang keucubong. Oh, jadi ureueng ieu tu oman. Jadi binatang nyan jipo jeuet, jijak jeuet. Watèe teubiet sayeuep ipo. Ipo jih hana payah peugah nyoe. Ya. Ipo jih. Lagèe buya cit. Bunoe ju tupat lagèe nyoe sayeuep. Iék ju cong kayèe jih geuh iék. Nah, tu ho niet ni. Niet jih neuk jak cuma mata jih. Ya, ya. Ipeugah ju sayeuep lagèe nyoe ka troh ju keudéh. Oh, meunan. Hana payah peugah-peugah meunoe jih. Hana payah keuneuk. Hana payah kulit-kulit sayeuep. Kupak-kupak lagi. Mengepak-ngepak sayap. Nggak usah. Nggak perlu kepak sayap. Apa, diamkan sayap, terbang sendiri dia. Ya, nyan keuceubong. Keuceubong sa Aceh. Tapi jareueng that taeu keuceubong lawét nyoe. Malam. Malam? Nyoe uroe hana, malam jih. Bak icong-icong kayèe raya iduek jih. Sabab jih nyang macam-macam peue malam. Musang. Musang. Keuceubong. Keuceubong. Tikoh. Lhong. Tikoh. Sibantung. Tikoh na? Oh, tikoh uroe malam na. Nyoe nyang malam. Tikoh uroe malam jih? Uroe malam. Oh, meuh lagèe abah nyan. Menurut nyan nyoe keudéh. Beginilah keadaan Bang Budi sore hari setelah panen, beliau selalu bermain sama anak-anak, main layang-layang. Ini kebetulan angin tidak ada, makanya nggak main lah. Mungkin besok Bang Budi ya? Besok kita. Jangan lupa. Jadi kawan-kawan semua ini, jangan lupa tolong subscribe. Karena subscribe gratis Bang Budi ya. Nggak payah bayar ya. Nah, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Terima kasih teman-teman yang sudah menonton video ini. Jangan lupa klik tombol subscribe. Dan jika kalian suka video ini, angkat jempol kalian. And see you!